Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap masat 6 dap ba, masat 36 dap dung ginra, Munggu Hpawng Seng ginra na, hpyen majan hpe hkrit tsang nna hprawng yen nga ai, Manyang mare masha ni hpe, mare de bai n wa nga na matu, Myen hpyen gumshem dap ni tsun jahkrit nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw Manyang mare masha ni hpe mare dum kau sa na re majaw, mare de n wa nga na matu hte bai wa nga ai ni hpe sat kau na ngu nna mung tsun jahkrit ai lam nga ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw Manyang mare de shang shalau ai lam, ra ai arung arai ni hpe shang kazawk la mat ai lam ni mung nga sai majaw, mare gaw yawng hten bya mat ai masa rai mat sai nga nna mung ginra masha langai tsun ai. Manyang mare gaw, nta ni gade ram hkyen ai gaw, atsawm n chye mat nga ai. Timung, Myen ni yawng masawp kau sai langai, Myen ni gaw hkum wa manu n mai wa sai nga tsun sai ai. Dai majaw ya gaw, yawng hkyen run mat sai ga rai nga ai. Myen ni gaw dai kaw na mung shawa hku na pyi, n sat la sai ga rai nga ai. Manyang mare masha ni gaw, mare makau grup yin hta Myen hpyen gumshem dap ni hte, Kukang Laknak Lang Rawt Malan Hpyen Hpung MNDAA ni gasat poi matut manoi byin nga ai majaw, mare masha htinggaw 28, masha marai 108 gaw lai wa sai July shata 28 ya shani kaw nna, Bangmwi mare de hprawng yen shang wa ai ni re hpe chye lu ai. Ya ten dai hpyen yen mung masha ni gaw, tinang a jinghku nta ni hkan sha machyu nga ma ai re hte malu masha karum ningtum lam n lu ai majaw, mare masha ni alu jaw ai n-gun malu masha sha sha nna nga nga ma ai re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai.